magkonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, duro-diretso na kita ka na programa alas 9:10 na tabi o Tingog Kanbanwaan. Nasa linya po ang sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Si Pading Jomar may dagdag na istorya, may raid dyan na nangyari sa First District. Pading Jomar, maray naga, go ahead pade. Alam ko na, thank you very much pade. Alam ko na pade, tapigayos ko lang ining istorya ni Kapitan. Okay pade. Ano na pade ko niyan sa Banuan kan Bakakay. May nangyari kasubang gidigdi sa rong daraga, naku ang gadan, las-las ang liog, tabi pade. Tapos, puro ba na, ang biktima, nabistuhan na si Rhea Beherano Buneo, 22 years old, Tanpurok Tres Barangay Hindi, Bakakay Albay, tabi pa din. Estudyante ni Divine Word College, ang aking ini, scholar pa nga ni atay ni. Kundi kauruno ta si Kapitan Johnny Lunas, tangani na aramon ta kung ano ang istoryang nakabot sa iya, ta siya sarong sa mga nag-responde, duman kan makuha, anbang kay Kasubangdi, duman sa iyang barangay. Medyo, ini kaya si Kapitan medyo na-stroke na ini, kaya ano ini, interview ta na paring maray na agatabi Kapitan Johnny, live kita sa DCGB. Ang makakahurun mo tabi si Pio Fernandez. Salamat po. Yes, Kapitan, Yes, marhay na aldaw tabi si Pio Fernandez po kan DCGB. Maray na agaman po. Opo, Kapitan, maki-istorya, ano ang nangyari? Madangog kami, go ahead po. Apo. Araw po kayo ni kasudma, ining aking ini, nag-painkas kang kwarta, asiring sa Bakakay. Ngunyan po, siguro, sa kadahilanan na mamanggi na, nag-uli na. Pag-uli niya, naghalat na sa ina, hanggang uminabot ng manging araw na ito, dahil na nag-uli. Ngunyan, nagreparo na so magurang mura sa mga tugang. Tapos ito, dahil na nahanap. Sagod na, naghahanap na sila kang tao kung saan itong nahiling na itong nakaduma na sa maawot. Tigagihan man sana nila, harani man sana dumampo sa may chapel sa barangay Hindi, na may palaog-laog ang pasiring sa barang Orok 3. Nahiling na dumampo, yun na ito na umbaan na, as in, garing na so liog, tapos, ngada na po. Nako, Sus Mario Josep. Ano po so pagngaran kan biktima tabi, Kapitan? Over? Rhea Beherano Buneo. Rhea Beherano Buneo. Ano? Opo. Daraga, ano tabi? Opo. Opo, so an istorya pigdadangog ta kasubago, nag-ingkas ning kwarta, naghali sarong ninda, nag-ingkas ning kwarta pasiring sa ina lugar tabi ito. Sa barangay, sa Bakakay po, sa Bakakay. Sa sentro po. Sa sentro. Aga naghali tabi, Kapitan. Opo. Tapos naghapon na nagbanggi dai na nagbubultada. Opo. Nagharanap so kaparte Darius Gabos nako ana sa nadyan sa may chapel kan barangay Hindi. Over. Harani lang po naman. Sabi agyan po ninda. Opo. Kan makuha ang estado is gadana may laslas ang liog. Over. Opo. Jesus Yes, Mario Josep. Sabi kan makuha nahubaan na. Over. Opo. May nahumaan ng parte. So, atubangan, saka sudaghan. Sudaghan, subado na Opo. nahali na. Tapos, pati sa niya,
Sa pambaba. Pangibaba, sa pangibaba po, garing tinaraknit na so pante. Muna Ay. so Oho, pinarakit na sa iyang underwear tabi kapitan. opo. Itabi. Nako, mga anong oras na na-recover ang lawas kan biktima, over? Nagnuman po ako naman, mga alas 12. Ngaraw na po naman sa pulis. Tapos may kordona po, kinordona na. Naghanap na lang po kami kang soko. Soko ang nagkuha na para out of tabi. Opo, alas 12 Tapos, ang... dinarano po ninda sa, kay Bercasio. Opo, alas 12 ang udto kasudma, over. Oo, mataga na. Maaga na nakuha kami ito. Haloy man susoko makaabot digde. Siguro mga alas 12, alas 2:30 po. Oho. Kasubagong maga. Iyan. Opo. Oh, but sabihon, kasubagong matanga na aso lawas, over. Tapos nadala kang soko mga alas 2:30. So, maaga ho ng baga po. Iyo Kasubago. po, oho. May pigtataram katabi, kapitan, na nag-inkas nin kwarta. Kapitan, hello? Po. Opo, may pigtataram ka na basado sa informasyon, sa investigasyon, nag-inkas ininin kwarta. Ano po, may kwartang nakuaduman sa lawas o sa kataning kan lawas kan biktima, over? Dahil kuman nahapot so book, soko ta. Dahil minararay ako sa soko ta. Ito pangyayari. Pero, ang daramon naman, dahil na sa cellphone, dahil kumaraman kung may kwarta naman sa bulsa niya. Pero siyempre, ang kaito, dahil ito kwarta. Iyo tabi, oho. Kapitan, so pakalaslas halawig din maray, so guurit sa liog, over? Iyo po, duwang tama po sa liog, mula sa likuran kang partikan payo, may garing tinigbas pa po. Jesus Mariosep, oho. Ano ang nagbubutwa kung igwa na tabi na ipinaabot sa indong informasyon ang otoridad kung igwa na nin suspect o may nakahiling lamang kan insidente, over? May nakahiling po, pero dahil man kumpirmaran kung totaong ito, nakukuha pa kung dahil na. Opo. Pagkahanap man po kang pulis. Opo, may nakahiling. Opo. Okay. Basado dyan sa informasyon na ipigpaabot sa imo, ano ang istorya kan nakahiling tabi, over? So, ito? Basta may nag-agi man itong ngaon luma na may lalaking bumigla sa ng tapos nagdulag na nakayelo sa ito kibado. Yelo. Na bado. Tapos duminulag. Yun na lang ito ang nakuaming impormasyon naman sa nakahiling na ito. Iyo po, opo. So, ang nakahiling po, tabi, residente harani sa lugar, over? Harayo po. Garing pa, sa igang, pero may girlfriend man siya duman. Tapos, pasirin siya siguro duman. Kaya, nahiling niya itong, itong suspect na ito po, na nagdulag. So, persona na nakayelo ning bado, over? Opo. Opo, ano ang pahayag ka itong so nakahiling sa indahali so personang nakayelo harani duman sa pinangyarihan kan insidente, over? Naman lang po siguro. Dahil naman siya tapos saka na siya na pinapunan siya kan hain nga so nakahiling na nagtataram na may nahiling ako yun na nagparadulag. Tapos dahil pa man ito nahanap po so nagana nito saka uminabot sa puntong araw na itong oras na nakuha na itong mga alas 12 na matanga na po. Opo, oyo, di nahiling niya nagdudulag, nagdadalagan itong nakayelong lalaking ito, over? po. Opo, o di iyo man sa natabi, kapitan, kung igwa kanin pangapudan
sa mga residentes dyan, kung ikaw mga testigos na nakahiling, go ahead tabi. Iyo, sa mga taga hindi man po, sana magtarabang-tamang kita kayo na makahira ka na aking ini na gusto ko tang magtrabaho para magkaigulamang tabang sa magurang nila araw kayo na nangyari po. Sana makonsensya ka mo kung naman po kang maligisa. Hindi. Makonsensya ka mo kung sisay man tayo na nagibo kayo na Opo. Salamat po. Kapitan, ano ang background kan familia? Ano po ang trabaho? Kung ano tabi ang sistema? Go ahead tabi. So, ama po kayo nagtatrabaho po sa Manila. Kaya mauli na po ito so ama kayo nagaganda. Ano na siya paano matatapos na ano niya pag accountancy niyang class, pag-eskwela. Matapos na ko Graduating na po. Iyo po, tabi. Pirang magturugang iyan, Kapitan? Hindi ko lang po aram, sir. Opo. Hindi naman ako magparaano niyan. Iyo po, O di sige, tabi, Kapitan. Salamat nin maray sa informasyon mo da oras, tabi. Iya, salamat tabi. Sir Deo tabi, salamat. Opo. Okay, sige. Thank you very much sa Punong Barangay Johnny Lunas. Iyo nga ni pala ito Pio, before na na-discover sa babae, na subangkay kang babae, may nagdalaw duman, nahiling na may lalaking nagdudulag, hali duman sa lugar kung saan later on nakuha subangkay kang babae. Yan, sige. So, naguro na una naman sa mga autoridad kung sise ito na naka-yellow. So, may mga person of interest naman sinda tabi pade. And as a matter of fact, susaro sa person of interest dahil na nakukuha sundo sa mga oras na ini. Yan, itong susarong persona na pinagkukonsiderar na pwedeng makaresolbar kung ano, dahil na nakukuha ngunyan. Opo, dahil pa na, dahil nakukuha. Opo, sige. So, taon-taon pa di Pio, mapasiring kita sa headquarters kan baka kay polis para sa follow-up kay ni, kung igwa naman na resulta sa investigation kan polis. Kahirak man kumpadring Jomarano, so babae, pero so edad nga ni tabi kayan pa di, go ahead. 22 years old, graduating accountancy sa Divine Word College. Ngunyan, pirang magturugang daw sindata. So, amadaan naghinguha man sa Manila na magtrabaho. Iyo po, paring Pio. Sige. Dahil pakitang background paring Pio, si Kapitan pa lang nakakaulay tangon yan. Roger, sige. Taon-taon pasiring kita sa polis. Roger. Mabalik ako sa imo pagkaurong ko na ang mga investigador. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga follow-up report. Ilinaog tayo ito tulos. Yan po, may nangyari, bako pala na raid, kundi posibleng rape, sarong 20 anyos mahigit na daraga gadan na may laslas ang liog, may tinigbasan pa sa likod na porsyon kan sa may payo, dahil na ning pangitaas, so sa iyang underwear parakit pa dyan sa may harani sa chapel kan barangay Hindi kan Bakakay Albay. So abangan po ang mga developments kan istoryang an initial na informasyon basado sa kapitan del barangay. Maing kasanaman ito nin kwarta, pasiring sa sentro, hali sa indang lugar, alagad naghapon kasuhapon, dahil na nagbabeltada sa mga magurang, sa partidaryos, naghanap na nakuha matangang banggi sa nasabit ng lugar, dahil na ninbuhay, araw na kaya ng estado tabi. Yan, sa tuyang mga initial na informasyon, abangan po, pinagsusubaybayan iyan ni kumpadreng Jomar, na ilaog tulos, nganing diretso ang dalagan ka ng informasyon. Diyos marhay na Lunas na pagkaaga, petsa 6 na ngunyan kan Hunyo taon 2022. Tingog kan Banwan sa pangarang kang bilog na tropa, taod-taod na iba pa pakaliis kan mga pagiromdom. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia.
Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose what's laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy.
Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, dero-derecho kita mga follow-up, tututukan taan, developing story yan dyan sa Premier Distrito Canalbay sa Bakakay. Kumpadreng Jomar Giraray, please go ahead. Good morning. Salamat Giraray Pading Pio. Ni una ko digdi sa headquarters kan Bakakay Police. Ika-anong naaldaw pa sa nabilang Chief of Police ni Police Major Ervin Villen. Ang bagong Chief of Police kan Bakakay. As in, problema tulos, kaso tulos kay puwan niyang asikasuon mo niyan, ining dakulang kaso na alleged rape, dahil pa makumpirmar kung may rape talaga, pero panggagadan, digdi kay Rhea Bejerano Bonello. Sa PO, si Police Major Ervin Villen. Sir, live kita sa DCGB, si Pio Fernandez po ang nakakauro nito. Yes sir, good morning po sa inyo sir and sa gabos po sa milyon-milyon natong taga-dangog sa ngunya na sa DCGB po na ano natin. Good morning po sa lahat. At Chief Tabi, si Pio Fernandez po kan DCGB. Chief. Yes sir, Pio. Opo. Ano po ang ano ang latest na nagluluwas sa investigasyon po nindo? Go ahead po. Yes sir, Pio. Accordingly sa sa investigation nato no. Na ang nagluluwas po digdi is ang tighiling anggulo is ang rape buda ang murder. Ngunyan po undergoing po ang investigation para matawan taki hustisya ining biktima po ano. Ay opo. So ang krimen is primarily considered murder with rape, Tabi, Chief, ano po? Yes sir, Pio. Ayun po. Any major breakthrough sa kunsisay ang suspitsado, Tabi, Chief? Please go ahead po. Yes sir, Pio. Ngayon, ngunyan, Sir Pio, igaw na po kitang mga lead sa undergoing po kasi ang investigation natin. Pero meron kaming mga lead na kung sino yung suspect. Sa ngayon po, nag-hot pursuit pa rin tayo sa ating suspected person. Continuous po ang pag-ano natin kung nasaan tong taong to na suspect natin. Opo. Kung dai man, Tabi, makaka-affectar sa investigasyon asin sa ikaka-resolver kang krimen, Tabi, Chief, kasubago may pahayag so kapitan kan barangay hindi na interview mi na igwadaanin sa rong nakahiling parang testigo na may nahiling na naka-yelong t-shirt na nagdudulag coming from the crime incident scene, Tabi, Chief. Over. Yes sir, Pio, allegedly may na-interview kitang witness. Yan nga ang sinasabi niya na may nakita daw siyang nakayelo. Isa yun sa mga anggulo na tinitignan natin sa yung mga lead na pwedeng maging pagkailala doon sa suspect na inaano natin. Opo, sir, itong nakayelo, saro na po siya duman sa pinaghahanap, Tabi, kan otoridad. Over. Yes sir, Pio. Undergoing po yung hot pursuit natin doon sa sinasabing ang suspect na nakayelo. Until now, continuous po yung effort natin doon sa paghahanap ng suspect na nakayelo daw. Iyo po. Taga sain man sa natabi ito, Chief? Over. Allegedly po, on the accounts of the witnesses,
hindi natin masabi kung taga saan, pero may mga haka-haka na taga doon lang din daw sa hindi. Igwa sir tabi ni nagbubutwa na istorya na sabi nag-encash ininin kwarta pasiring sa sentro yata. Ano po may na-recover pa kamong kwarta sa lawas kan biktima o sa pagtaraning kan na crime incident? Over? Accordingly, Sir Pio, no, sa pag-process sa crime scene, wala na kitang nakuha na any kwarta doon sa possession ng biktima. Oho, sa crime scene ano po? Sa crime scene, Iyo, di ano tabi sir ang assurance bata nagkapirang aldaw ka pa sa nag-assumer dyan, may pasalubong tulo sa imo tabi Chief Mario Joseph. Go ahead po. Yes, sir. We assure sir na sa all na Bakakayanos tsaka sa mga lahat ng nakikinig na i-exert mil gabos na effort po para matawan ki justisya ining biktima, no, takahirak kasi breadwinner ini ng pamilya nila and also graduating student ng Divine Word College tsaka scholar ini kasi matalino itong batang ito. Kawawa, no, kaya talagang kami sa kapulisan talagang makakaasa po kayo na talagang i-exert namin lahat ng effort para mahuli itong suspect na ito tsaka mabigyan natin ng hustisya yung biktima tsaka yung pamilya ng biktima. Opo, Chief, may naunang bitang katabi breadwinner ini? Opo. Kasi accordingly sabi ng nanay, etong working student itong batang ito, no. So parang nagtatrabaho na rin siya. Tsaka at the same time, scholar siya. Ay, kahirak man. Ano? Tios an familia man tabi, Chief. Ano? Yes, sir. Jesus Mario Joseph. Ano ang pagbuhay kan mga magurang tabi? Dai ko pa po nahapot. So, kasi ang sabi kang sarungtugang na nahapot ko, yung ama niya is wara na dyan sa inda. So, bali, ang ina na lang ang yaon sa inda. Opo, pirasindang magturugang over? 4 da po. Tapos susaro, yung panganay is nasa Sorsogon, nagtatrabaho. Yung kuya. Siya lang ang babae sa magturugang. Nako. Pampira ini sa magturugang tabing biktima? Pang-2 daw, Sir Pio. Pang-2 po. Tahaw. Nako. Po. Breadwinner, nagtatabang pa sa pagbuhay kang pamilya. O di sige tabi, Chief. Salamat din marhay tabi. Yes, sir. Salamat po. Thank you po. Thank you very much, Police Major Ervin Villan. Si Police Major Ervin Villan tabi pade aki ini kan amigo nung kumana dating chief of police maski sa insain digdi na si retired Police Major Robert Villan. Yan, may pasalubong tulo sa iya. Taga-Bunga mismo ini digdi sa Banwaan kan Bakakay. 10 taon na destino sa Cebu. Ngunyang pasana na destino digdi. May pasalubong tulos na nakulang. Joseph man na pangyari. Napadiyan mga kadagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga follow-up report. Ale dyan sa Bakakay Philippine National Police. Kasabay si kumpadreng Jomar asin si Chief Belien. Oras Pilipinas 9:38. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Wilkins Pure, para sure, mag Wilkins Pure. ATC Vitasync, mag ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W,
willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a son. So choose what's laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po. Yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Tingugan Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Bunjing. Ang satuyang piloto mo niyan sa technical control o kaya co-pilot, si Tata Bunjing. Siya ang nagbo-broadcast po sa radyo, sa AM band. Sa internet naman, yaon si Tricia Buda, si Richard. Sa production, si Angel. Sa newsroom, si News Manager Mardela. Maray na agad dyan kay Sir June Borlasa, kan City Registrar's Office, City Civil Registrar's Office, Tabaco. Maray na agad, Tabi Sendo. Igwa man kitang sarong na iniribman, sabi na paradangog si Sir June Borlasa. Good morning, Tabi. Yan ang satuyang nagantabay. Kami sa nang duwang nag-istoryahan, Tata Bunjing. Gari bagas naghampangan. Kami sa nang duwa. Aray na agad, Tabi. Sir Nong na embudo dyan sa Nong's Meat Shop. Good morning, Tabi, sa imo, ha? Mabuhay ka mo dyan sa Nong's Meat Shop. Ege, diretso kita ka na bulos kaining mga istorya dyan sa palibot. Aramon ta daw may pasiguro ng tupis, tupis. Si Hans. Good morning, Hans. Chicken Joy ito. Ano? Chicken Joy. Kaya tupis sarong breast buda sarong thigh part. Yan. Magayon maga chicken joy, breast and thigh part. Dipisil kong wings. Ay, magayon magapag sa breast buda sa thigh. Yan. Malaman. May skin. Two-piece chicken joy. Yan, spicy. Sige, good morning. Anyway, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paantabay. Sa mga dagdag man yatong informasyon na uminabot na sa 2,784 ang mga individual na konsideradong directly affected ngunyan ka nangyaring phreatic eruption sa Bulkan Bulusan. Hindi ang kinonfirmar sa DCGB News ngunyan pa sa ng pagkaaga ang tagapagtaram ni Gobernador Cheese Escudero na si Sir Dong Mendoza mientras nabasado man daw sa huring monitoring ninda. Maabot sa 50 na pamilya ngunyan ang nasa laog na nin mga evacuation centers. Paliwanag sa DCGB News ni Mendoza, siyam na barangay ang apektado nin asphalt, partikular na ang barangay Bolos, Kugon, Asin, Gulang-Gulang, kan Erosin, Anyog, Kalmayon, Bacolod, Buraburan, Puting Sapa, Asin, Katanusan, kan Banwaan, nin Huban. Sa ibong nalado, kinonfirma naman ngunyan na pagkaaga ni Office of the Civil Defense Bicol Public Information Officer Gremil Alexis Nas na pasabol naman ang gabos ng mga tinampo sa lugar. Alagad, sigon kay Nas, may mga precautionary measures na ipapasunod. Ngunyan partikular na sa Huban to Erosin intersection, Bulusan to Barcelona, sin Bulusan to Erosin. Siniguro naman ni Nas na sa ngunyan, aktibado ang sa indang tropa, pati naman ang mga miyembro kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDR-RMC Bicol sa panginat ni OCD Regional Director Claudio Yucot para i-monitor asin magtaon in aksyon sa nasabing probinsya. Pirang familyas nasa evacuation centers, over? Ang nasa evacuation centers ko niyan, Sir Pio, nasa 50 na pamilya o kaya compensated in 180 individuals. Pero so apektado, taas folian, dakul na personas, buda dakul na lugares, ano?
Yes, sabi Sir Pio. Actually nga ni sabi ni Sir Dong, posibleng maglangkaw pa ining bilang nila dapat gusto monitoring nila and accounting kan mga directly affected kining ashfall. Tapag ashfall dahing ligtas yan. Pag pasiring dyan, ang direksyon kan paros, buda depende sa height kan ash column, gulpian, babagsakan kaya na abo. Ano? Yes. Okay, yan na bulkan bulusan dahil lamang niya to piguhuna na biglang kumbaga uminatot sana o kumbaga nagtigub phreatic Buminigla sana. Phreatic I should say. Nagtigub lang kumbaga sama yun sa tuyan. Phreatic ordinary pigtarangad tapangan iyan. Kaya lang abo talaga aabangan niya to diyan pagbagsak ka anta igwanin epekto yan sa salud buda sa pagbuhay-buhay Yes, and kung mabiyahe ka man delikado man daw ini sabi ni Sir Dong and ni Sir Gremil talagang zero visibility kung ikamat na mabagsakan kining asphalt na ini. Dahil mo pati pwedeng i-wiper yan igwaanin mga particles na kunyan matarum. Bigla sa na dahil lamang ning kung anong parametro bagang nahihiling Fibolks Yes, kasuod mga nagpuro Facebook ako. Manong ko nailing ko ugwa ng ashfall ako nailing ng mga pictures. Niyo na baga sus Mariosep. Di sige, salamat Tabi-Ans. So yung tabi si Pio an informasyon latest digdi sa OCD Bicol kay Bahan si Boy Ans Galero DCGB. Salamat sa dagdag na istorya hali dyan sa opisina kan Defense sa Civil may relasyon sa phreatic explosion kan bulkan bulusan kasubago na dangog bagarin do si Sir Paul Alanis ang volcanologist po kan Fibolks Bicol. Yun na po yan tabi when we talk about phreatic explosion garo man sana tuminigub yan nagdighay and ita mamasabutan kung ini precursor sa mga posible sana daiman nin mas pang malalang pagsabog kan bulkan tabi. Sige, maray na aga kay Doc Philip Roa. Maganda umaga sa iyo Doc Philip napakaraming salamat po Doc Philip sa akomodasyon. Thank you so much Doc Philip Roa. Isa sa nagkakapira po iilan lang sila ng mga eksperto espesyalista sa mga karamdaman sa tenga, sa dungo, buda sa alunan. Maray na agad-tabi sa imo Doc Philip buda sa familia. Good morning. May istorya man si Luens. Luens, good morning. Go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na aga sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News niya ang dikitabi Sir Pio sa Naval Forces of Southern Luzon, Philippine Navy. Dahilan ta sa mga oras na ini nagpuuna pagbukas kan sa indang pinag-aapod na exercise pagsasama 2022. Niyaon ngunyan na West Pedi Honor, iyo ang commander ka na Southern Luzon Command na iyo si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Asin na sa ngunyan, nagtatao na ini na mensahe sa mga niraon digdi sa nasambitan ng aktibidad. Mga niraon digdi tabi Sir Pio sa nasambitan ng aktibidad. Iyo ang mga Philippine Navy personnel, Philippine Navy reservists, hali sa mga malain-lain na probinsya kan Southern Luzon, compresto ini na 250 personnel, Philippine Marine Force, asin National o kaya Naval Construction Engineer Brigade. Nasambitan ng aktibidad tabi Sir Pio, pinagigibon na ilan ta sa mga oras na ini, magibon ni na static display kan na disaster response, asin rescue capability, ipapailig man sa equipment ko so mga personnel, so Naval Special Operation Unit, medical and dental capability, asin static display na gigibuhon digdi sa nasambitan ng lugar sa ngunyan. Niraon ng katiripon mga nasambitan ng grupo may kinaaraman sa siring na bagay tabi Sir Pio. Sa ngunyan nagkatautan din naman tayo nasambitan ng opisyal may kinaaraman sa siring na bagay. Taon mataon na ininim na demonstration ta naka standby na digdi
So mga personnel na mapailing kan sa hanggang kapabilidad na kinaaraman sa bagay na naunambita. So yan tabi Sergio mo na ang mga dagdag na istorya at sa may kinaraman sa siri na bagay digdi sa ng person na pinagtututukan kan DCG News ngayon na pagkaaga. Ako po si Luan School sa Barsena. Salamat asin maray daga. Alamat Luan sali dyan sa NAVFORSOL sa Ligaspeno, Naval Forces Southern Luzon kan Philippine Navy. May mga hanap buhay si Tata Bunjing pagkatapos station break, Budamanyos break kita, pagkatapos hanap buhay naman, then tingog kan banwa ang giraray. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan APEC. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli.
Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hip hip! Alam nyo ba na mapanganib yan? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP and GCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis sa alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinauan ng linaw kan Department of Health ang pagkakaiba kan kahulugan entry kan local transmission as in community transmission sa interes kan matawan ningiya ang publiko sa operational terms na ginagamit ninda as in mga kasosyo kaini manungod sa pandemic response. Sa indang sinabi na ang gustong sabihin kan local transmission, iyo ang ulakit kan kaso hali sa sarong lokal na hinalian kan infection na daina o dainin anuman na koneksyon sa international source sa luwas ka nasyon, mantang ang community transmission, iyo ang may dakulang bilang nin kaso na kadaklan, anda pwedeng ikonektar sa presenting kaso. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bimig Premium. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino.
Alagang Unilabian, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much sa Bunjing Maray Naaga sa sakuyang kumpadre dyan sa Kamalig, si kumpadreng Rudy Liosala. Yan, kan sanggunian bayan kan Kamalig. Mabuhay ka kumpadreng Rudy. Ugmahon siya kang tupis. Yan. Ibaga pa di. Tupis na kuan parte kan manok, breast and thigh. Yan ang masiram. Mga malaman bagay ang kumpadreng Rudy ano. Pading Rudy, mabuhay katabi. Sige, talking about yan na mga pagkaon, inda ko kung naririparo tabi nindo, mga paraan tabay ta, igwaman siguro pang nayaon dyan sa Legazpi o sumaging nasa luwas kan Legazpi. Kung naririparo nindo, dyan baga sa Boulevard, dyan sa Talipapa, pambihira na kita makatiyempo, nindakol na volume ning sira, buda sumaray na klase. In relasyon iniduman sa report ni kumpadreng Alna Armario, kanakalihis na semana. Sige daw tabi, may number 0961-759-0888. Yan, 0961-759-0888 sa Smart. And sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Kung iyo man ang narireparo nindo, very latest lang po yan tabi. Kaito, pag minapasiring kita dyan sa Talipapa sa Boulevard, Domingo na aga, mga alas 7 o 6:30, halangkaw ng alas 8, dakol dyan ang nakahuyag na panyenda. Mga maray na klaseng sira, abunda sufisyente. Pero latest, kan nagpapasiring ako dyan pag Domingo, mag alas 7, nagdidiit. Pero pag-isip ko, baka ang rason primero, pag bulanon, baga, maluyaan sira. Iyo nga niyang pignagalas ko man, adi. Tapag bulanon, nata daw ta maluyaan sira. Pero hilingon mo, ang mga paralawod, sumay mga palakaya, igwanin mga namumulang gaak na searchlight. Ano nga pudgaan? So, power lights. Adi. Pero pag may bulan na maliwanagon, maluyaan sira. Pero sa mga pamalakaya, yan namang darakulang para sira, igwanin makukusog na ilaw, searchlight, tanganing makakuanin dakul na sira. Igwanin mga bagay digdi sa ibabaw kang kinaaban na talagang daita na gayon pagparaisipon kumpadreng Rudy na Liosala ano, kung natatadaita nagkakakurua, ang patama-tama. Adi, daita nakukuha ang patama-tama. Yan. Di iyo, balikan ta, baka bulanon niya ko, maluyaan sira. Pag bulanon baga, di itandakop kan sira,
Pero sa mga paralawod, nangangaipuning searchlight, tanganing maliwanag da, may sirang makua. Yan. Kung bulanon, maluyan sira, mahal. Di sige, taken for the sake of argument, maluyan sira, tabulanon. Balik naman ako, kanday na subulan, iyong manggiraray. Maluyan na ang sira na nakadisplay diyan sa talipapa. Sa mga saudan, inda ko sa natabi kung iyo man na narireparo nindo. Nagpapasiring ako diyan sa Boulevard. Diyan harani sa dagat, we presume na ayan, dakol an dakop buda presko. Tayaon sa nasapig dasi-dasian bagakan dagat. Yan, sa Boulevard. Okay. Iyo na naman, kulang na naman. And pighiling ko, gari, mga natatada, no offense meant dyan sa mga nagtitienda, gari mga pinilian na sana. Di. Okay. Now, maraot ang panahon, siyempre diitan sira. Pero, sa padago sa pagdalagan ka panon, iyong-iyo na ang sitwasyon dyan tabi sa Boulevard. Inda ko sa natabi sa darakulang sa udan, public markets, pambihira makita dyan, tamahal na dyan Digdi na kita sa Boulevard nagbabakal, makaka-minus-minus man lamang, taking in consideration na nasa gilid kang dagat, tiba ad barato, buda presko, dakol pa kitang mapagpipilian, pero dai na po tabi. Ngunyan, may report si Compadring Al, kanakalis na aldaw, na dyan sa Fishport, maray na aga kay Engineer Mer Ligaspi. Puertiser, ginawa ni Mrs. na kamote bread. Yan. Totoo ka dyan. Dadagdag tapa yan tabi Engineer Mer na irestorya nga manungod sa kamote bread. May relasyon ini sa pinag-aantisiparan kan gobyerno na krisis sa pagkaon. Okay. Ini parte na po. Now, so narumduman ko, igwan yung papaluwas ang Department of Agriculture na pag-andaman niya to na food crisis. Pero itig-konektar ko duman sa pig-report ni Compadring Al kaso nakaaging semana sa Bicol target yata ito sa Tingog Kanbanwaan man. Ang na-discover is arog ka ini. Diyan baga sa Fishport, so pinagibo ni Governor Bitsara diyan sa Boulevard, trading post iyan, kan gabos na sugustong magduong dyan na darakula o saradit na para sira, dyan ibibagsakan sa indang sira na nadakop. Garubaga duman sa Japan na dyan nagbabarargainan sa kuman nga ito, sa kuman ini sa Japan nag-iiring-ingan kan presyo. Ta kumbaga the highest bidder wins. Inda ko tabi ka ng sistema man dyan sa Fishport. Ngunyan, ang nangyayari pala, narog ka ini, so mga maray na klaseng sira and iba pang sira, kikupar kan darakulaon na mga parapider. Tama bang ang satuyang terminolohiya? Parapider? Subay mga darang coolers na cooler van, reefer van, mga parapider ayan Angel, kikupar na iyan naturalmente. So para tiyenda maning sira na yaon dyan nagbabagsakan sa iyang dakop sa Fishport for convenience purposes and for practical and logical purposes, duman niya na ito ibibenta ta sigurado ng buyer. Now, igwa na sindanin nagkakanigong dilensya dahil ng dakol na tseche bureche. Ngunyan, itong sudarakulang buyer na minakuruparkan, minapidir, sa ibang lugar di dara, na ang resulta, following the formula and the equation, the resultant effect would be sa mga lokal na konsumidores na parareho ta na di-deprive na kan sufisyenteng supply nin sira, as in kan maray na klaseng sira na readily available dyan sa mga talipapa. Ta ito gayud na sa mga nagpipider, siguro minadeliver man sa mga saod, kaya lang mahal na. Pero kitang mga pobreng parabakal, minapasiring baga sa mga talipapa, tadya na sa tuyang kamautan, maka minus
Buda, igwa lamang ning maray na klaseng sira. Pero nowadays, dai na tabi iyan. Inda ko sana po, kung iyo man ang namamasidan nindo. Inda ko sana tabi, kung inipig tataramta, pinagsisimplify tang analysis, tiba ad apektado man agad, yan na pagtienda dyan sa boulevard na iyan. Kaya na pagpipidirta. Ang natatada, sabi duman sa report ni Kumpadreng Al na Armario, mga pinilian, yun naman sana ang pig sa samaan, pig babarakal-bakal man kanitong mga naka-tricycle baga, nakamotor na may mga darang burubanyera, balde, na yumanan sa indang ililibot man sa mga burubarangay o idadara dyan sa mga talipapa. Pero sa mga de primera, mga maray na klase, dahil natabi kita magkakuha. I don't know po kung iyan man ang sa indong namamasidan. Please share your experience, tabi. My number is 0961-759-0888. Smart. And sa Globe, 0926-0156-020. And iyan ang hanapan tanin solusyon o mga pahayag kung paano iyan tabi mariresolveran if ever saro iyan sa mga kausa na igwa na kita din araw ka na sitwasyon in so far as ining pagtitsyenda nin sira is concerned digdi sa tuyang palibot. Engineer Mer, tabi itong mga frozen fish, sir, sa indaw yan mga hali, dahil tapatabi iyan masususog, Engineer Mer, kung sa inyo na mga frozen fish, padi, date na sanaan sira dyan sa Boulevard, tamahalo na, dahil na nakaka-afford sa mga retailer dyan dahil kulang ang puhunan. Okay, minamahal nga ni kumpadre, gayon, iyon na nga ni, diit na sana sunako kuaman dyan, kikupar na dakan mga darakulang mga parapider. Inda ko tabi kung tama sa tuyang simple analysis man ka ini. Sa ibang mga lugar, say for instance dyan sa Catanduanes o kung sain man na lugar, gayod, mga parasira, igwa ng minasabat, dyan pa sa nasalawod, na nagpipider naman kan sa indang nadadakop mga maray na klase, Lapu-Lapu, etc. Tabidara sa Metro Manila. Yan. Thereby depriving the home province or the hometown municipality na origin kan nagsisira, kan maray na klase man lamang nasira. Yan. Maray nagatabi sa imo, Engineer Merly Gaspi. Sabi digdi, totoo po yan, Sir Pio. Minsan nga ni, mas mahal na diyan ang sira sa Boulevard kaysa sa Udan. Aba, hilingon taman daw tabi ang kwa na yan. Ang gulong yan kan istorya. Mas mahal da pa minsan na diyan sa Boulevard kaysa sa Saudan. Di dumana sana kita sa Saudan. Kung araw kaan. It is because siguro, kan sitwasyon na yan, na mga nagpipeder man siguro diyan sa mga talipapa, nakukuha ninda, so di ito na sana. Siyempre, mahal na ito na makukuha ninda, papatong man sinda. Because that's the essence of simple economics. Mabilin siya ka man. And ito kayo sa mga nagpider na darakula na mga parapider, mga reefer van, ibagsak man nito sa mga saudan, medyo minus-minus na nakakuasinda nin horababa amang yun na presyo. Kupar nga ninda. Yan. Maray nagatabi sa imo kumpadreng June Pitero. Yan, pinaayos niya da so sipi niya. Maray nagatabi kumpadreng June. Mabuhay kamubudaan familia. Si Cha Leti and Louis Vibar, maray naagaman tabi dyan sa Barangay 4, Sagpon, nagdadangog man. Sige, diretso mo nakita kan mga istorya sa luwas. Si kumpadre Alday, taka natin simbag kumpadre ta naubo sulod ko Lunes. Kumpadre Al, good morning. Ayo, may katulad ng taram, pinaloadan taga ko ta. Paano man nga na ako makakataram na daing load, daing ko makakatig sa imo. Sige. Anyway, nauugma sa mga parasira kaya na topic mo tabi pa di? Totoo yan. Na grabe ang epekto na sa mga presyohan tarigdi dahil kaya na sistema na yan dyan sa Pittsburgh. Anyway, sa iba pang informasyon, may plano talaga na
pabaratuhon ang presyo kan graba asin baybay digdi sa probinsya Kanalbay pag-abot kan July. Well and good. Magayon yan. Tasaruan sa mga battle cry baga kaito kang grupo ni Governor-elect Noel Narusal. Aatindiran nindang mapakaray yan. Jordan, pati. Okay, sige. Yan mismo ang kinonfirmar mo niya ni board member Rolly Rosal. Natimpuhan ko niya si board member. Yan. Oo, sa pagkapi-kapi ng duha. Ulok na siyang pirme. Enjoy yan nga dyan si Lunes ba ya? Kaito baga pirme siya dyan sa sanggunian na gari na apartar. Iya ta, nagkasulo man bagang nakikilaban dyan kaya? Sulo baga siya kaitong nakikilaban dyan. Ngunyan, gusto na da makisurog siya. Ngunyan siya na pigsuro sa ramba. Uy, si Hermano mo. Ito nga ni dati karang department head pa lang ba di? Nasigi na ang bati kay board member, aga-aga. Ano ba ang pagbabati? Ano da? Tumagang kay Janda. Dai, anduang magbarkada na tunay. Ayo. Mag-igso iyan. Ayo. Mag-igso iyan dahil lang aram kan tao. Aram mo pala nito. Mag-igso iyan. Ano ba na problema? Mag-igso iyan. Talagang mag-igso din na. Oo, ngunyan. Ayos nga, narumduman mo kan pag-report mo kung padringal ka nakali sa simana. Mamasidan niya ton sangguni ang panlalawigan. Correct. Kung kaito pigo para apartar si kagawa kinatawan Role. Siya baga nag-ugat-ugat kan gabos na mga nahiling niyang medyo dapat itama. Pero piga apartar siya sa mayoriya duman sa ibong. Correct. Siya minoriya. Ngunyan siya na sa bigya suro sa Pakikisurog na siya. O di papakarayon. Papakarayon, taan na inapot ko ba yan kung anong plano ninda galing issue kan quarry baga. Yan. Plano ngayon, amindaran sa to provincial ordinance. Pwede yan pabaratuhon. Okay. Sabi niya, basta ngaya, alion so mga or underground the table dyan na aligasyon. Kaya pabaratuhon, maamindar sa nakan provincial ordinance. Ngayang bagaan ko bisukan baybay. Nagsagraba, nag-average sa 500. Pero depende kung mabiyahe ka digdi sa Bayland, itong sumay patong baga naging issue kayo so 7 pesos sa 25 pesos, 7 pesos naman sa Bayland na pag-travel mo, 25 naman sa kung barko sakay. Pero sa probinsya dahil man magkapamahal ta may ordinansa steady ito. Magandar. So process na kan pag distributor na kan sunag quarry pasiring na sa mga end users dumana nagkakaparatong patong. Correct. Day na dumaning deber sa probinsya. Yan, tapos sabi nga may naguluwas na duman na ligado na fake na resibo. Manila yung mga issue ka yan. Pero sabi ni board member Rolly Rosal, plano nindang amendaran sa provincial ordinance ka yan. Bottom line masandig kung paano bumarato sa baybay sa Kasugaba. Talagang grabe man ang epekto ka ni Anto, may mga may mga buyer naman talaga, lalo sa mga user talaga dyan sa barangay, mga residential, na minaagrangay naman kan mahal na presyo sa baybay at Kasugaba. Adala ni Dultol ni Kagawad Rolly ta sa ordinansa fixed ito. Yes, per cubic meter na babayadan kan ayan na nagakwari sa kaban kan probinsya, igwa sa barangay, igwa sa syudad o sa munisipyo. Mas dakula nga ni so nakukukaan munisipyo kan syudad buda barangay kaysa sa probinsya. Fixed iyan. Fixed. Kaya lang paghali na dyan sa quarry site, so nakakuakaan na nagbayad na sa probinsya ning fixed, dahil na ning deberduman ang probinsya kung gura no so ipapatong niya na. Dumana adala ni nidang marayan kung paano ma-regulate so pricing pag-abot na sa free market. So yun na nasigurasyon ni board member Rosal na talagang adalahin dayan ang kung ano ang pwede hindang maginibos ang ganian. Kaya mo yan, tingawot niya na sana may mga makasurog na siya.
Iyo. Sulo. Yan sa gunian. Pagkarag kanino na talagang sulo sa dyan. Iyo. Paglaw ka na July, baka lamang may mga magiging kasurog na siya. Iyo. Sa paglaban ka ng mga siring kaning isyo hindi sa katuyang probinsya. Yan ang tabayanan tan kumpadring Al. Sige. Kaya pa diyan resulta sa ngayon kapi-kapi ngayon na aga. Board member Rolly Rosal, alin isang gunay ang panalawigan. Agdaha man daw lamang ako kung makahampang mo. Nasimpuhan ko man sana. Sa tarong kapi-kapihan. Inara mo na ang tabayanan ang mga development dyan. Kantingo. Oo, tao. Ito nga ni baga sa barangay baga. Suisid naman sa ibang isyu to. Sakatan na sa pag-urona naman. Yan, sige. Kaya tadi ang informasyon namin sa Kapitulio, Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Tatabunding, pwede pa ba si kumparing Jim without compromising yung masunod na programa, yung oras? Diretso mo na, Pading Jimmy. Pading Jim, marhay na aldaw man. Yes, salamat tabi, Pade. Maray na aga sa mga parantabay. Ay daw ining si Kagawad Rodilio Sala, sigang pang text. Naiidaw ka ni kumpadring Jimilio Sala. Ano pa din Rudy na Sala? Mga pilyo ngaya ka mo. Dalo ngaya ng kor. Ang ngayon niya nagkurukin kinatawang yun eh. Ay. What? Siya tanta lamang kidi. Mabakal kitang tanpulots dyan sa barbecuehan ni Yani. Yan. Agdaon da si kumpadring Rudy Nalyusara. Kawad Rudy Nalyusara. Maski sa inyo ni Kabigun, wala to, hampang likod. Pahit. Matik yan. Taga-radyo. Susumar Joseph. Sige. O niyan pa rin tatabi pa rin maiiba. Ang selebrasyon sa Piodoran sa Hunyo 12. Kanal daw kan katalingkasan o Independence Day. Nata. First time ini na mangyayari sa Piodoran o sa Pilipinas gayaw. Tapasado kay Sir Noel Ordoña, 6 diara remote chief sa nasabing banuan. Pigpapangapudan niya gabos na may nasasaray pang girising bandera kan Pilipinas kurupas na partikular sa mga eskwelahan, mga opisina o pribadong pagrugaring na kunigwasin danin bandirang luma kung po pwede isumiter ini sa MDRR mo o sa Municipal Tourism Office. Yes. Para beraan Hunyo 12. Katuyuan kay ni i-dispose ini sa tamang paagi dahilan sa igwadaanin sa rong akta Republika panahon ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Yan. Nagsasabi kan tamang pag-dispose kan bandirang lapa o dahil na magagamit. Yes. Sa ngaran in respeto asin nasyonalismo bilang Pilipino, gigibuhon ini sa Banwaan kan Piodoran sa Hunyo 12. Yan, di pipa ko sa mga parakit, mga kupas ng bandera, igo ni nalkakanigong proseso ko parang yung ano ba yung tamang Philippine Heraldic Law ba yung flag law? Gari yun eh. Basta igwa, babasihan ito sa indang ceremonial activity. And imbis na so bagong bandiraan ikukutay sa mga flagpole tabi pa rin. Iyo itong luma gigibohon na itatarakod. Tapos ibababa yan ng luway-luway. Habang ang sistema imbis na flag racing, flag retreat ang mangyayari. Yan, itong sa mga luma ang i-dispose na kumbaga. Tapos habang so lumang bandirang girisi na kurupas na ang kakantaon, imbitado digdi mga empleados, local officials, barangay officials, men in uniform. Ang kakantahon habang nag-iita sa lumang bandira tabi pa din. So ang bayan ko. Ako ay Pilipino. Imbis na lupang hinirang. Itong itaas ng mga luma. Tapos? At tapos pag binaba na, itatao ini sa sarong babaeng senior employee. So pa-retire na. Pa-retire na, Pagkatapos, ipapasa naman ini
sa mga men in uniform magkakaiguan in 21 gun salute. Yan, itong sa mga banderang ralapa na, girisi na. Tapos Okay. sa raro una ini, susuloon ini pade. Yan, oho. Pagkasuluan, suabo ka ni, gariman sa natawo. Ikibubugtak sa orno, o sa orn. Ano ba? Susuloon, Oo. suabo ka ito, ilulubong, Oho. sa tangod kan, flagpole, sampangan kan munisipyo. Ayun, so gabo sa itong biniriyo ng mga lapa ng bandera, mga gamit ng bandera. Ngunyan di wala na naman sa bandera baga. Mhm. Iyon na inian sa pinagsasabing aldaw kan kasaranlan. Kainot-inotian gayod nanadangog ta. Inda ko sana kon sa bilog na Pilipinas o lalo na digdi sa Bicol. Namasunod kan provisiones kan Philippine Heraldic Law. Okay, sige. Ngunyan, saka naman ikukutay na bagong Bandera. Yan. Duman nakakanta ho naman so lupang hiniram. Yan, okay, very good. Magayon nun ini, antabayan, baka makapasir kita sa Piduran. Sa Piduran. Nakakaiba ini na mangyari sa Sige. Hunyo 12. Tapos, ang uniform o kaya, ayan, susulugon, kan mga maaratindir ka ni, Filipinian na dress. Ibideyo mo tabi kumpadre Jimmy. Ibideyo mo. Tapos padangog ta sa publiko so 21 gun salot. Sige. Kuwaring nagkataon ni pa di Domingo. Mas maray, Domingo, mag-agi ka nga, gunada duman, kipading Rudy Nalyusala, bago ka magpipiduran, ta dumanda sa Pata kay Kapitan Mitra kan Barangay 4 Kamalig, yung maray na pulutan. Painitin, saguran kita sa Binig pa ding Rudy nag-text, Pata kay Kapitan Mitra kan Barangay 4 Kamalig. Ayam mo. So, amo to sa pulutan mi ni Pading Jomar sa sa itaas kan mangga. Iyon ang pigo presir ni Pading Rudy. Apura kan breast and thigh part. Pata! Iyo pa! Pata pan sa iyang gusto. Adi. Yan ako ma-report dyan hapon. Jimmy na salita ni si Jimmy yun. Tiyo. Alamat ka sa ito pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod